sûr que c'est pas tellement beau. Les gens sont tellement menteurs. Je suis sûr que c'est pas tellement beau. Les gens sont tellement menteurs. Je suis sûr que c'est pas tellement beau. Les gens sont tellement menteurs. Les gens sont tellement menteurs. Les gens sont tellement menteurs. C'est comme Stockholm. Tous ceux qui en viennent disent les Suédois sont formidables, ils m'en sont envoyés 3 par jour. Vas-y. Moi j'y suis allé, c'est faux. D'abord les Suédois sont très différentes de ce qu'elles sont à Paris, et puis elles sont en général aussi moches que les Parisiennes. Non, les Suédoises, elles sont très jolies. Non, des gens. Une ou deux, oui, d'accord. Exactement comme à Paris ou à Londres. C'est pas tout. Je suis sûr que c'est pas tellement beau. Les gens sont tellement menteurs. Je suis sûr que c'est pas tellement beau. Les gens sont tellement menteurs. Le ciel s'éteint et le soleil sur les tribus, la regardienne, celui d'avoir le spectacle des sorciers venus de Noël, calculés et des enfants. Ayant décroché les étoiles, il a nommé à droite